Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер? Өтініш, осы видеоға лайк басуды сұраймын. Және подписацияны бір ғана басып қойсаңыз, онда сіз менің еңбегімді бағалағаныңыз. Кейбір емес, Windows 10-ның өзінің камерасы бар, я, веб-камера. Егер сізде веб-камера болса, компьютерде онда веб-камера. Ал ноутбукте енді өзінің встроенный веб-камерасы бар. Microsoft жалпы ноутбукке, жалпы компьютер рұқсат бермеу үшін неаққа кіреміз, пуске параметр дегенге басамыз, одан кейін конфиденциальность деген бар, басамыз. Камера деген бар, разрешение приложения атайып тұр. Так, изменить. Бұл жерде мен включить деп тұр. Сіздерде включение болып тұрады, отключить етесіз. Бірақ көптеген программалар рұқсат бермейсіз. Оның ішінде приложение Microsoft Store-дан көптеген ішкі программалар рұқсат бермейсіз. Мен де қосылып тұр, сізге де қосылып тұруға кеңес беремін. Енді керек қой, мысалы Zoom аласыз, қазір заманауи программа, тағы не Skype деген сияқты. Сондықтан рұқсат беру керек. Себебі Microsoft-тың өзіне рұқсат беріп отыр. Сіз жалпы Windows-ке, ноутбугіңізге сторонный программаға емес. Сторонный программа ол бөлек видео болады. Карта сияқты шығарып кеткен. Сондықтан мынаған бөлек. Сондықтан включение деп тұра берсін. Біліп жүреміз, жазыламыз, лайк басамыз. Құрметті достар, осыны жарнама ретінде қабылдайсыздар ма, өздеріңіз білесіздер. Касперский өте мықты антивирус. Әлем бойынша үштіктің ішінде бар. Офистары ақш құрама штатында. Тіпті көптеген елдер осы Касперский антивирусты пайдаланады. Интернет төлемдерді қорғайды. Мысалы, сіз алаяқтық сайтқа кіресіз, ол жақта бірдеме сатып алайын деп жатырғанда Касперский айтады: "Төлеме, бұл сайт алаяқ" дейді. Касперскийде әр апта сайын обновление болады. Мысалы, жаңа алаяқтық сайт пайда болады, Касперский оны қара тізімге салады. Парольдеріңізді қорғайды. Кейбір программалар, кейбір сайттар, егер сізде ноутбук болса, веб-камера арқылы сізді бақылайды. Ал Касперский айтады: "Міне, мына сайт, мына программа сізді веб-камера арқылы бақылап отыр. Не істейсіз?" дейді. Касперский Total Security-де ерекше функция бар. Ол балаларды зиянды сайттардан қорғайды. Яғни плюс 18 сайттарға кіргізбейді. Жаман видеоларды көрсетпейді. Касперский Total Security-ді жүктеу үшін видеоның астында сілтемеге басамыз. Міне, екі устройство, яғни телефонға және компьютерге бірдей орнатуға болады. Яғни телефоныңызға да компьютеріңізге де вирус кірмейді. Толығырақ танысып шығуға болады қысқа нұсқа, бірақ мен сіздерге барлығын айттым, купить басасыздар. Оформить заказ дегенді басамыз. Өз почтаңызды жазасыздар. Ары қарай аты жөніңізді жазасыз. Оформить заказ дегенді басамыз. Почтадан немесе оплатить онлайн дегенді басамыз. Оплатить онлайн ыңғайлы. Басамыз. Карточкаңызда алдыңғы атыңызды жазасыз, фамилияңызды, номер картаңызды жазасыз. Срок действия карты жазасыздар. Карточканың артыңғы номерін жазасыздар. 3 цифралы болады. Телефон номеріңізді оплатить басасыздар.